Joto no lamchak so YouTube channel dei khe Mizoram, Assam, Tripura, Bangladesh, Myanmar joto tongnai chini Bru rao no buskang nougkha salchi saman chini salchi ni ma wo Hojagri panda ong nai. Bo zaga thai khe bale Khedachora hing yag ou. Abo Khedachora wo abo program, abo panda ni baoh panda wo boro wo kaireing rao joto suh aro ni nangmo samung no tanglai sao ye, aro nouhthaoh bagra rao bai khe ye, narwai nouhthaoh bagra rao bai khe ye, tini yo khauksoya gari mani bsing yo pho samung yak noi noi khaoh ye tini yo brang tanglaipai ye jugalaipai ye tong ou. Abo Hojagri panda no souhplung khe nai ni baoh panda wo bo tini yo Khedachora rung nouhkhla, snung nouh nouhkhla wo se tini yo bo samung tanglaipai ye tong ou. Aro bo ye chung bosi boi wo chung boro palaolai ou. Akhe abo ni deing yo chung nuhphimo khe tini yo boro wo srai srai khe chung siyanma khe tal khe bale osa tal hing yag ou. Osa tal ni nougkha salchi ni ma nching yo, salchi saman chini salchi ni ma jora wo bo panda khe ong nai. Nang boro srai srai khe nuhmaimo je nainchu ye tongnai bai le buskang wo phai ye nai man baoh panda wo boro wo nang video mai ou. Bkha tongthao thao khe tini yo tong ya tongthao thao khe se tini nai ye tongmaimo khe chung nuhmai ou. Are bo ye joto no bo sirimo rao khe bodei khe chini jati ni kautma ksaih ruh, chini tongmung chámung dei no phnuhmai ruh, ong ba ye chung tre se bakha nung ou. Aro ba ye chung taoh wo phano, jemon ong di Mizoram ni abo bamboo dance hingma skam rao ni, aborao ek team phainai, nini Manipuri, Manipur ni pho phainai, jemon Assamese rao ni abo Bihu hingma, Bodoland ni, hing khe hoito Nagaland no pho invite le khe khna, kintu abo ma ong ha abo le samai ya. Khe sudu mane chini other state ni, tin charta state ni hoito phain pho tong. Assam ni VIP rao no pho, minister rao no pho hoito invite khe khna ada le. Hing khe ma mani mung, nini snimung sa sa khna. Aini khe ang ro Khedachora area no, ang le o srungnai yo na education department no no. Aini mung khe Baishoram Reang. Khe ang ro Khedachora area no, khe ro Hojagri committee ni khe bu preparatory committee ni convener.